ini ada soket lagi teman-teman, di sini tinggal dicabut, dipencet aja, caranya tinggal dipencet, digoyang-goyang teman-teman. Jadi ini kan agak keras, jadi dipencet sambil digoyang aja. Nah, kayak gitu. Nah, ini turtle bodinya kayak gini teman-teman. Untuk Xenia Avanza kode mesin 1NR tuh udah kelihatan teman-teman, kotor banget tuh. Jadi ini kita bersihin pakai carbo cleaner teman-teman. Dan di sini juga teman-teman, ini ada